Kuanɛ ji̱ Jubɛ lɛ bä li̱eŋ ka̱a̱cni tin ca wä cäp in walɛ kɛn. Nɛ kuɔk kɛn luaar thi̱n ɛ kɛn. Tɛkɛ ja̱ŋ mä yɛ jɛ gɔ̱r ɛ wänä tɛ mä yɛ gɔ̱r. Cɛ wee yɛn ɛn nɛnɛ. Ciɛr mä yɛn kɛ rɔ̱diɛn ɛlɔ̱ŋ nɛ cia nɛn ɣöö yɛn kɛ rɔ ɛlɔ̱ŋ nɛ. Cɛ wee wä ki̱t ɛmɛn te di. Ɛn ti kɔn ɛn nɛy ti kɔn te kuäärä ca lɛ lär ni ca bɛ lär ni lär kɛn. Cɛ wee ben kɛn kuël kɛ ni diɛn kä wä ki̱t te thi̱n ɛn tɔ cɛ wee ca lɛ ni lär. Ben kɛn kɛ kuël kɛ ŋa̱c kɛ jɛ kɛn kumɛ diɛn ni wee pɛn. Cɛ wee ni lär kɛ kɛn ca no̱o̱n kɛ kɛ lär cɛ wee la no̱o̱ŋ raan bi rɔɔd bɛ kuël kä kɛ ŋäc ɛn kumɛ cɛ thia̱a̱p pɛɛl. Jɛn mi cɛ jɛ ɛ thuɔ̱ cɛ kac. Cɛ wee ŋuan kua̱r diaal kɛ ɣöö te yɛn kɛ rɔ̱diɛn. Yɛn kɛ rɔ nɛn thaar yɛn kua̱r pa̱ny yɛn kɛ rɔ kɛn rɔ. Mi wee ji̱ bɛ wee ɛn jɛn ɛ wee ni nɛn yɛn kɛ rɔ nɛ jɛn ɔ nɛy te la no̱o̱ŋ kɛ kuäär rɔ ca bɛ lɛ ni lär bä raan rɔ bɛ kuël kä kuël ɛn yio̱w bi rɔ bɛ kuël yio̱w diaal kɛ ɣöö ŋäcɛ. Ɛn jɛn wä ki̱diɛn cuɔp kɛ rɔ̱diɛn. Ɛnɔ liŋ nɛy kɛ ba nɛn ɔ kɛ la jiön ni kuth nɛ. Bi ri til jiön ni kuth nɛ kɛ lar kɛ nyin in kɛn rɔ. Kuanɛ bɛ liŋ ti ka̱a̱cni ti ca wä ca walɛ kɛ ti wa wä kuɔni kä thi̱n. Cikɛ wen nɛ tɛ kuan di in te ya ŋa̱r ŋa̱r wa wä kuɔni wä ca nɛy te kur nɛy te kur rɛw te jiath te jiɛn 58 wä ca nä lam deni kumɛ. Kä wa na kuɛl gui i̱ yio̱w wä wäni. Mi dan ci Bol Mel ti na jiön nɛ. Ha gari ŋän cɛ ciöt däk kɛ nɛy ti ŋuan kɛ ji̱ nup ni kɛɛl. Kueth kɛ ŋä cɛ yio̱w cam gari kä yio̱w yik ŋän cɛ wä nɛ kuäär di̱i̱di. Cɛ kä jɛ mɛn wanɛ bɛ bä jɔɔc yɛr ŋän cɛ kä ciɛ ŋän cɛ wen te ca ŋä yio̱w bä luaŋ piny. Kä ciɛ ŋän yio̱w guɛy kɛ yɛr mä ŋän kä ciɛ ŋän wä nɛ kuääri. Kuäär wä kɛ jɛ lɛl kɛ ŋu kɔk kɛ kɛ mäc ba bä näk ni nuɔri. Ɛnɛ kuanɛ lɛ bi guic yio̱w diaal ti ca kulɛ ti kualɛ kɔw ni mäc. Yio̱w te 58.7 million US dollars. Yio̱w ti diaal kɔk kɛ mäc in kɛn la nak kɛ nuɔri. Kɛn yio̱w ni dee kul tääni dhɔr in kɛn kɔk kɛ mäc ti kɛ ɣöö tɛyar mɛ ya kɔ ya ŋu kɔ ya dee ni te kɔ ba bɛ tiath ba te kɔk nyɔn nööŋ kɛn gua̱a̱m wä yio̱w thi̱n ɛnɛ. Ɛn in bä bi ruac ɛ jɛn wur nan cualɛ diɛrɛ cualɛ Malual Dɛŋ. Ɛnɛ min bɛ bi kuɔth in jiön a ya AK-47 ni te kɔak kɛ te kɛ 805,000 US dollars. Ɛ kua̱c kui̱ dee lar kɛ thok di yio̱w te bath dɔr te kur bädäk te wi̱cdiɛn kɛ alip nan dhieec. Alip te kur dhieec kä American dollars. Cɛ wee ca kɔw ni te tɔ ɛn mäc ti ti ya ŋa̱r ŋa̱ri kɔakɛ kɛ yio̱w tɔ. Cɛ dee nyɔk ben cɛ wee tɛkɛ RPG in da̱ŋ wäl te kɔakɛ kɛ yio̱w te 35 US dollar, 35,000 US dollars. Ɛn tɔ kun diɔk tɔ yio̱w te alip in te 35. Ɛnɛ kɔakɛ kɛn yio̱w tɔ cɛ dee nyɔk ben tɛkɛ mäc te di̱t da̱ŋ bäŋuan. Te kɔakɛ kɛ yio̱w te 126 alip American dollars. Yeah, yio̱w, which is 126,000 US dollars. Cɛ dee nyɔk ben tɛkɛ mäc ŋän mäc ti kɔn la yɛn kɛ piny kɛ ti la yɛn kɛ wi̱i̱ arbini. Mäc da̱ŋ bärɔw. Cɛ bi nyɔk wen nɛ kɔakɛ kɛ 49,000 US dollars, which is yio̱w te kur ŋuan te bäŋuan. Alip te kur ŋuan te bäŋuan wi̱cdiɛn. Ɛnɛ kuɛl gui yio̱w wäkɛ ni. Cɛ rɛ bi nyɔk ben cɛ tɛkɛ mäc ti di̱t te da̱ŋ bäkɛl. Te kɔakɛ kɛ yio̱w te alip ni te 67. Ɛnɛ, which is 67,000 US dollars. Cɛ rɛ nyɔk ben kɛ biam ma in di̱i̱r nan te thuk diaal. Kuɛl gui rɛw te kɔakɛ kɛ 450,000 US dollar. Rɛw bä yio̱w diaal te ni ka. Cɛ rɛ nyɔk ben kɛ mäc ran diɔk te kɔakɛ kɛ yio̱w te bath dɔri kɛl te 35 alip ni. Ɛnɛ, which is 135,000 US dollars. Ɛn yio̱w Junub ɛn kɛn gua̱a̱m wä thi̱n in ti. Cɛ rɛ nyɔk ben tɛkɛ mäc nan diɔk cualɛ mortar mɛ kuɛ yɛ arɛ yio̱w diaal 675,000 US dollars. Ci duɔth ni yio̱w tɔt dee kɛ cop kä million, million in di̱i̱t mi mɔni American dollar. Cɛ rɛ nyɔk ben kɛ mac mä ca cu dee ŋäc bä. Mac kɛl mä kɔakɛ kɛ 120,000 US dollar. Kɔakɛ kɛ bath dɔɔri ti kuɔr ti ji̱n da̱r rɛw. Ɛnɛ American dollars. Cɛ rɛ nyɔk ben kä Land Cruiser ni te kɛ kɔakɛ ŋuan, da̱ŋ ŋuan, kɔakɛ kɛ 280,000 US dollars. Cɛ rɛ nyɔk ben kɛ lor nan dhieec te kɔakɛ kɛ yio̱w te bath dɔɔri da̱ŋ wäl wi̱cdɛ dhieec. Lor ni. Cɛ rɛ nyɔk ben kɛ ji̱n rɛ dee te ni da̱r rɛw te 50,000 US dollars. Cɛ rɛ nyɔk ben kɛ radio, ŋäni jäl kɛ radio diɛn kɛ ŋu. A radio diɛn mä kɔakɛ nɛ yio̱w te 40,000 US dollars. Yio̱w te kur ŋuan kä American dollars. Cɛ rɛ nyɔk ben, ha, wurɛ, cɛ di̱t yɛ ka̱a̱cni. Cɛ rɛ nyɔk but ɛnɛ nɛ kɛnɛ SSPDF, ca IO inform kɛnɛ ni kɛ ca IO la lär ŋuɔ ni dɛ kɔn bakɔ ben kä wi̱i̱ a radiw. Ɛnɛ law den dee heti wi̱i̱ a radiw dee bä gɛr kɛn kä Nasir. Ɛnɛ cikɛ wen ɛnɛ nɛ ca IO ca la lär kɛn. Ɛnɛ ci wee IO ci ku rial rɔɔdɛ kä. Ɛnɛ ci rɔɔdɛ yu rial kä. Cu na cu kap ko̱r kɛn ci wee nɛ te ca na ku cum mi tɛ̈r ko̱r. Ci nɛ dan diɔk ci lar. Cɛ ben, cɛ bi wee ram mi nhiam ɛ duɔp lam. Cɛ wee jɛ ram mi ci na ci jak kui̱ a go̱r ɣöö dee na wä kä wi̱i̱ a radiw. Cɛ bi wee duɔp lam. Cɛ rɛ nyɔk ben nɛ kɛ yiee dak. Cɛ rɛ nyɔk ram mi rɛwdɛ, cɛ rɛ nyɔk ben ram mi diɔ̱kdiɛn. Mɔ dhiliŋ kɛ. Ɛnɛ cɛ wee nɛy ti, ɛn kɛ nɛy te ca dee ni ca cum kɛn ɣöö tɛ̈r ni ko̱r kɛn kɛ te cum kɛn a ko̱r kɛ te lo̱k jɛ ɣöö dee dee ni ben kɛ dee wä wi̱i̱ a radiw. Ɛnɛ cɛ rɛ nyɔk ben. Cɛ ben nɛ mäni riey ɛ danɛ mɛ kul ben la dee ma jur dak dee bi naŋ kɛl in dee ni kɛ. Cɛ wee cu kään ɛnɛ cu duay mac, cɛ surɛ dɛ, cɛ ɛn surɛ dɛ, cɛ nyuɔth ɛn surɛ tɛyar, ɛn surɛ helicopter mɛ ca bar. Ɛnɛ cɛ surɛ ma jur dak bä, cɛ nyuɔth nyuuth la mi riŋ dɛ lɔrɛ. Ɛnɛ cɛ surɛ dee ni kiɛn dam bä kɛl, cɛ nyuɔth nyuuth na dee ni te ya käp. Ɛnɛ cɛ ran Ukraine ko ci mɔ ran South Sudan ni ram ɛ kudiɛrɛ mi lät kä tɛyarä. Cɛ wee ya näbä. Ɛnɛ cɛ nyuɔth in tɔ. Cɛ rɛ nyɔk ben kɛ ɛn dee in dam bä kɛlɛ tinä. Cɛ kɛ cɛ wee mɛ cɛ video din cɛ nyuɔth kɛn ya kä käp. Ca kɛ yu näbä. Ɛnɛ cɛ rɛ nyɔk ben cɛ video cɛ nyɔ nyuth na video mä ɛn White Army mä duɔth kɛ bul kɛn la kok mɛ ca diɛr mɛ ca käp kɛn mɛ ca wi̱i̱ a radiw mɛ ca käp kɛn. Cɛ video diɛn cɛ thop na bä. Ɛnɛ ŋänɛ pay diɛr ɛnɛ. Ɛnɛ jɛn pay diɔk danɛ kä cäŋ kä bärɔw pay diɔk. Ɛnɛ cɛ tɛ video mi yɛ nyuɔth ɛmɔ jɛn. Cɛ rɛ nyɔk ben tɛ video mi yɛ nyɔ nyuɔth la wä kɛ cäŋ kä jiɛn da̱ŋ rɛw kä pay ŋuan. Ɛnɛ nyuuth ɛ lapɛ kun dee ni kumɛ lap SSPDF. Mëë kua nɛy dee ni kɛn te ca nä kual yu kuny kɛn. Cɛ surɛ diɛn cɛ nyuɔth na. Ɛn kac cɛ bä ca cɛ wee nɛ jɛn ɛn ko̱r nɛ ca nɔ ba tɛɛr. Cɛ wee ɛ IO nɛ ci la̱r ɛn capɛ wee ba ko̱r ba tɛɛr. Ɛnɛ bi na nyieny kä Nasir ɛnɛ. Cɛ wee jɛn tɛkɛ committee diɛn mɛ ca kuany. A ɣɔn committee diɛn mɔnɛ ɛn jɛn ɛ ci thuth thiec ɛ ɣöö ko̱r tuɔɔk ɛ di kä ŋa̱ni in te tuɔɔk kɛ ko̱r kiɛ kä ŋa̱ni in te la̱r kɛ jɛ ɣöö bi na nyieny. Ɛnɛ cɛ wee ca jɛ ɛ committee diɛn ɣöö nɛnɛ ɛ la̱r mi lär IO. Ɛnɛ hɛl wi̱i̱ kac ɔ cɛ rɔ nyɔ ben cɛ Gatwec Lam Puɔ̱c cɛ bi nyɔ cɛ kä nyɔ. Cɛ wee ci Gatwec Lam Puɔ̱c cɛ wee nɛnɛ yɛn ɛn dee ni tɔ̱ ti nɔŋ kɛ wi̱i̱ a radiw ti dee ni bä gɛr. Ɛn dee ni dee te Nasir dee bä gɛr cɛ wee ma kɛn ɛn dee ni dee ka ŋi̱eec. Ɛnɛ cɛ video yɛ nyuuth ɛ lar ɛ ca lar ɛ Gatwec Lam Puɔ̱c ɛnɔ. Cɛ rɔ bä nyɔk ben cɛ wee riɛk ɛn ko̱r ɛn di̱i̱t ɛmɛ kuɛ tuɔɔk cɛ wee ni Riɛk Macär dhatu cɛ wee ji̱ Gat Macär jɛ ni te yɛt thi̱n. Cɛ wee te yɛt thi̱n ɛdi kɛ jɛn ma. Mëë cɛ na bä mɛr wun ɛnɛ ba dee ni Dee in te ya ku käp kɛɛl Majur Dak. I̱ ba kɛ, i̱ ba thil duɔ̱ɔ̱r, i̱ ba kɛ bi naŋ ji̱ UN. Cɛ wee kä yɛ kään ka̱a̱ŋ gɛra̱r rɛy jɛ cuɔr piny ka̱a̱ liŋ. Cɛ wee cu nanä kɛɛl nɛy te ya käp kä cu kɛnä. Cɛ rɔ nyɔm but ɛn nɛ kä gɛr mɛ cär bä. Cɛ wee man ti diaal tɛt ti rɛt cɛ wee kɔ mëë cɛ ku tuɔɔŋ ko̱r mëë ca na kunä. Ɛnɛ kä kärɛ mil bi raar mi derɛ na jiɔn lar mɔ ya lar rɔ lar mi jiɛ mi derɛ bi condemn. Ɛnɛ kɛ thilɛ buan mi form lab committee mɔ dee nɛy te tuɔk kɛ go̱o̱r ɛ dee kulɛ go̱o̱r. Cɛ wee ka lar ɛ gat ma cär nɔ so jɛn ɛ manɔ. Cɛ mal cɛ tol ca mal ca tol ɛ gat ma cär. Ɛnɔ ku mɛ kere lar kɛ thil committee mɛ kuany kɛ kere na jiɔn nɛ kere ruac bum ɛ ŋa̱ni te tuɔk kɛ ko̱o̱r. Dee nɛy te tuɔk kɛ ko̱o̱r dee käp. Ɛnɛ dee go̱o̱r cɛ wee ma̱a̱n ɛnɔnɔ. Gat ma cɛ tɛk kɛ yɛt kä mi yi tuɔɔ. Ca luk lɔrɔ diɛn mi ca yu nyɔ yuth kä yum jimɛ kä cɛ ŋäc jɛ da̱rɛ wi̱cdɛ bä däk. Ɔn jɛ ɛnɔ.